Lucu dong iroi sabana lucu, sakit parui dan manahan galak. Udah basuh jo anak gadis, kami urangnya talen lagaknya onde malu den malu. Tunggu dong irai dan berang dulu, dengarkan dulu curito udah. Laki curito kan, awak lah berang, juga lah ajuwo. Sabar dong sabar. Baru baso bok udah digabitnya, udah mandake enyo galak mani, udah batanyo inyo mangame inyo mangece joko de tangan Jongke tambaro jongke. Yo ikut kalau ada kenyo. Onde bantu habis sekali dah cerita udah nak gile. Cerita apa aja le? Cerita mana lah anak itu? Jangan kalah dulu lucu Roy. Lucu, apa aja dah lucu? Anak gadis itu Roy, kironya anak gadis bisu. Jalan Roy. Kau ibu udah marah kan dekat ada Roy. Tunggu dong irai dan berang dulu, dengarkan dulu curito udah. Laki curito kan, awak lah berang, juga lah ajuwo. Sabar dong sabar.